Asivele sithathe kumele bagcwale bafana neseku siliphathe sazobadrafa kulonyaka kuzomele bakase ngeke sadlale baqhaka bavele bacwante tende lobhaka kulomkhakha sivele siqale sigijima indlwele sibambe sivike singwele sibande sisho ukuthi mqhele sikwanje kudiphe kumngele sivaye kufika ihudreds ikundane zibe zisethi zimashe beat likhethe igwane akumele ngijahe ngeke ngingene lentwana vele ngikele nginjalo isipepa nisiyeke nibhale nhlehle nginsese vele ningiphethe ngidwele ngekhethe niphikisa umthetho nifike kusiphetho nidikile nithethe stile nichile niqhenze angeke ngivale ithephu msarep ushingama kumele ngimnyele nginyanye strazy and then igivani ayimani ikejani kuyogoba uphondo kubetshana inkopho zesikopho ngegala vele ngumloko ngomngale kanje hayi noma crazy ntwana uboleka mnandi-ke la buka phela othi usihlale nami ngishile nawe yabo ngeke mfana ngeke ngithathe isihlalo la ntwana usukhuluma kanje manje nerazo yakho awukahle futhi uthi ngiyakuthuma-thumeka phela ntwana yami ungibambele isihlalo ngakucela cabanga manje ukuthi ngintwana cha uthi ngizoba ugading boy wakho lokhu ungigijimisa akhohlwayo mfana landa isihlalo la uhlala uncebeleke ntwana uyafuna ukuhlela ipiano ya sho elikabani sis gross nozamdala kulinteza what the fuck man indawo yami le uyafuna ukuzipiyana igqom I guess kumele kudlalele hip hop another one Naam Raz. Dena mtamarisi. Uswalela usuka khona. Ufale ekhaya ubingelela lokubingelela lo. Ususha umushana nami ngamsuzela indaba okwenzelani lokho. ma umbuzile kodwa ngithi kwenzakaleni ngizomshaya Kwenzakaleni mafethu ngene. Mina Razo mina kade ngihlela umntamarishi usuka la sokhona ngimazi usukaphi ufuna isihlalo la ngenqaba umnikeze mase yangisuzela mina mase ngimsuzi mase ngifuqa ngempama ngakho ngibizile Umntamarishi seselaphi sesumfuqa ngempama lo. Umdala ngaka usuzelani? ngisuzela ndami Hayi mafethu uthi usuzela ndaba. kodwa Razo ngifuqa nangempama nje Hayi isumoya mafethu isumoya. mfuqe naye Hayi mafethu hayi Razo ngeke Razo mina ngisabe nentombi ezu48 Razo ngeke hayi Razo ngiphinde ngiphuke ngawo uzobona ngeke ngiphinde ngiphuke ngawo